Iman dan Islam merupakan dua boh nikmat yang Allah Ta'ala berikan setelah kehadiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya, di antara nikmat yang besar yang Rasulullah sendiri mengakui, memberitahukan kepada kita, ada dua nikmat, ni'matani maghbunun fihi katsirun nas. Ada dua nikmat yang diberikan oleh Allah kepada manusia yang mantong tinggai dalam dunia, tetapi sayang, kebanyakan daripada manusia yang ada di dalam dunia, mereka tertipu dengan dua nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepadanya. Nyang teuh nikmat nyan adalah nikmat sihah wa nikmat firar. Artinya, Allah Ta'ala neubri keuseumpatan keuseuhatan keupada geutanyoe. Ramé ureuëng teungku bak geukira droe geuseuhat. Ramé ureuëng bak geukira droe geumantong muda. Ramé ureuëng bak geukira luwah masa. Karena juga terkadang-kadang, kalau kita salah memahami inti daripada dakwah Rasulullah, sunnatullah, terkadang-kadang kita tertipu dengan apa yang sebenarnya tidak mesti menjadi tipuan. Ramé ureuëng rôh geupeugah, watée gobnyan mantong tinggai dalam dunia, teumasok geutanyoe nyang peugah, "Innallaha wasi'ul maghfirah." Hana peue gabuek-gabuek that tajak taubat. Tanyoe mantong muda-muda. Usia geutanyoe mantong muda. Le that watée mantong untuk geutanyoe tariwang tawoe keumbali bak Allah. Itulah tipuan. Karena geuanggap nyan tipuan, meunyoe ka lagée nyan peumahaman geutanyoe, geutanyoe hana tadong di ateueh janji Allah. Peue neupeugah lé Allah? Seubeuna-beunarnya, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Ramé manusia dalam dunia mengakui dan meyakini yang bahwa mereka bisa menghindar daripada kematian. Teuh contoh ureuëng menghindar bak kematian, hai tanyoe watée sakét biasa tajak u rumoh sakét. Teungoh brat sakét, tajak u rumoh sakét. Pakon? Iya teuka meuninggai. Harapan geutanyoe akan udeb trok u rumoh sakét. Sebenarnya, kematian hana urusan dengan sakét. Kematian hana urusan dengan sehat. Maka nibak malam nyoe, dengan berkat taperingati Isra dan Mi'raj, semoga geutanyoe mampu melangkah lebih cepat. Semoga kita mampu meninggalkan kebodohan, meninggikan martabat untuk mendapatkan ilmu yang sebenar-benarnya yang telah diperintahkan oleh Allah. Melalui dengan tajak beuet lagée nyoe,